ҩ-шьхак ирыбжьаҭәаз Кәымпыл Кәаԥ ҳәа хьӡыс измоу аԥсуа қыҭа. Уи инхо ауаа ԥшала зынӡа иԥшӡамзаргьы, ҩныҵҟала даара ибеиоуп. Рырахә, рышәахә, рмазара уҳәа убас егьырҭгьы. Ҳазааҭгыларц ҳҭахуп хаҭала иара ақыҭа. Иара убас мышктәи рымш шымҩаԥысуа. Акәыкәшьқәеи акәытқәеи инарыгӡозар Бетховен имузыкатә рҿиамҭа, ахкы нарыгӡоит ашәишәиқәа. Акәатақәа ракәзар, Шекспир исонетақәа ирыԥхьоит, аҳаирплан иагхаз дахьӡаны дҭаԥалоит, ахш ауатка алырхуеит. Егьырҭ ақыҭақәа рҿы аӡын аҵла бӷьыжә еизганы ирбылуазар, Кәымпыл Кәаԥаа долларны ирыхәшәоит. Аирыӡ ӡыхьла идырҭәуазар, урҭ маҷароуп ирзаауа. Аха уи акәӡам аус злоу, ҳазааҭгылап Кәымпыл Кәаԥ адепутат иалхра шымҩаԥысуаз. О, красавчик! Сус мазеиуп, ахылаԥшрагьы амоуп. Анцәа ихашҭыз аҭыԥ ахь сдәықәлароуп. Ӡмахтәроуп, аха сымцарада ԥсыхәа сымаӡам. Хьаас иҟаумҵан. Сус сиздыруеит. Еибабап. Арҭ ақьаадқәагьы рус ҟарҵап. Уара, Андрушька, уаныҟоу ушьапқәа урыҵаԥшла, уԥынҵа харшәшәала ухамҵхәа ишьҭухцәеит. Џьа уанцәыҵаара уԥынҵа ҭоуҟәаҟәеит ахәыларцәа. Аа, еилыскаауеит, еилыскаа, Аркади уареи ус дуӡӡақәа шәшырҿу. Аха ишәхашәмыршҭын, ҳарҭ ажәлар шакәу изыӡбо алхрақәа рҿы аиааира зго дызусҭоу? Ахра, иухьи уара ухаҵкы? Уара, сара сзызхәыцуа, сыбла ҽаша, соуԥшәыл, сфарфалина лоуп. Уара, уара зынӡа угәасымҭаӡеит. Еилкаауп, ус акәхап. Сара издыруеит ажәабжь. Аркади алхрақәа рҿы аиааира игар, уара ҳқыҭа еиҳабыс ушыҟаиҵо. Ех, акгьы зқәымыз қыҭа рыцҳа Кәымпыл Кәаԥ. Амца ккаат, уара усыдызгалаз. Иҩарауазеи, шьаҭан? Кәаԥ, ус ауан иахьа ҳшааиуаз, иузаҟалеи, иузаҟалеи, ухьи, абас ла ҭоума? Иҭоуп. Аӡы ҭоума? Иҭоуп. Ремень ахоуп. Ох, Ҷыҷын, бзиара умаз? О, Бача, анцәа иџьшьоуп, адәықәны узбазар, излаҟалеи, узлаулышьҭи ани овчарка? Иарбани овчарка? Иарбан, иарбан, иумоу узымдырӡои, Манана? Иш, абри уара иаабаҳәа шԥа, уара? Иаалеи? Аа, иахабго убаат абра, сыздырам, амца акәу убаат иахьыз. Суцхраап. Изакәи? Суцхраап. Уароу? Уара нас абра акагьы алымҵуа зынӡа акаамеҭ азумуны? Унаскьа, Ҷыҷын, унаскьа. Уара узҿуи уара, уа? Уаагылеи. Унеины уҭатәаны ус руеи? Уҵаҵәҟьама? Унеи, унеи. Ак ҳзымдыруа ҳаума ҳара, уара? Лара хаҵа дцеит, аха уара ԥҳәыс дузаамгеит. Иҭабуп, Бачо. Ах, Ҷыҷын! Ах, ахәырҭлаӷьар! Аркади, сааукәыхшоуп. Сара акагь саумҳәаргьы, уара убзиарақәа ҳдыруеит есымша, абзиара уашьҭоуп. Агитациагьы ҟасҵом, уаргьы аҟаҵара агитациа са сганахьала иаҭахым, сара уара судгылоуп, иудыруеи, уара уалырхрым ани ацәыршәахәгьы аҩныҟа дрышьҭыр, схаҵагьы аҩны дсымбари, есымша дицуп, ацәымсырпыл асахьа иҭаны. Иҟои, Манана? Апоет ирифмақәа бхырхыма? Ту! Аха зхагылам акәҷышь. Уара, сара апоет иажәеинраалақәа схырхзаргьы, далырхыр џьара даҳмыхәои? Уара, лажәа еиԥш уажәит, ухабыцқәа каԥсахьеит, уара уабаҳахәеи ара, ацәыршәах? Ҭу! Нышә уамандаз! Манана, Ҷыҷын иус сара исыӡбоит. Иӡба, иӡба акәымзар, ашьшьы иҿысхуеит. Ари амашьынагьы избахьоу акоуп. Заҟа ибзиоузеи! Уара, арҭ адипломатқәагьы еиԥшқәоу роуп. Ара ақыҭаҿы унхома, Мархь? Ааи, ара иааигәоуп. Аусҳәарҭа ахьыҟоу удыруоу? Ара иааигәоуп, сара Аркади Бзиа алхрақәа рҿы иконтора ықәгылоуп, убри сидгыларц азыҳәаны абрахь ацхыраара зцоит. Шәара шәызусҭада? Емма Виктор-иԥҳа соуп. Емма Виктор-иԥҳа, абзиара шәзыҟалааит, уи даара ибзиоуп. Аҽхырцәажәара уаҟәыҵны, аусҳәарҭа ахьыҟоу ашьшьыҳәа иҳарбеи. Аиеи, аиеи, нас, аиеи, нас. Абрахь ушиашоу уцала. Аскер. Уа, мшыбзиа, Маз! О, бзиароума, Тахә? Иои, Тахә, ушԥа? Уара сбылтәымҵеит, ԥсыхәак сзуроуп, Маз. Уара былтәы маҷхома, былтәы уаҳамҭоу? Уара узлоу, уаб итәалоума узлоу? Саб итәалоуп. Уа, ани сареи абензин ама, асолиарка ауп, иа. Абензин асолиарка ҳәа ауп, шаҳалагома, иҭаҳтәароуп, на. Ама, уара ухы агома, уишьуада, асолиарка ҭоуҭәар ҟалома? Уара санимшьуа аҩны даҟаӡам, иӷьычны сақәтәоуп, инасымгароуп. Уара иӷьыч дақәтәоуп, аха даҽакы азаҳауп, ари асолиарка ҭоуҭәар ҟалома, ари абензин. Уара былтәы ҳаӡбап, ма иацәаҳәаны иаҳҳәароуп, аџьара. Аа, Маз, Маз, шаҳҳәоз, аа, Маз, саб сиумыршьит. Ҳаи, ҳаи! Асмаҭ Анатоли-иԥҳа, бзиала шәаабеит. Аиаша шәасҳәап, шәбара даара ҳаигәырӷьеит. Шәгәалаҟазаара шԥаҟоу, шәышԥаҟоу? Аиаша шәасҳәап, шәымбара хьаас исыман. Аха сахьынӡашәыхәаԥшуа, шәара шәхатә ҭазаараҿы хәыҷык шәхьысҳазар ҟалап. Аха шәгәы кашәмыжьын, ҳара убри аҷкәынцәа бзиақәа ҳамоуп, Ахра, Миша уҳәа, Андрушька, Андрушька уи дабабҭаху аха? Сахьшәыхәаԥшуа, макьана шәкапитануп. Ҳаҟәыҵып аҽхырцәажәара, ҳаиасып аус ахь. Алхрақәа еилагарада имҩасыр, нас ҳалацәажәап схатә ԥсҭазаара. Ҷыҷын дахьыҟоу уи ақыҭаҿы алхрақәа хымԥада еилагарада имҩаԥгахоит. Ижәдыруеи амаиорра шәмоур? Ҷыҷын дмаиоруп ҳәа шәыԥхьаӡа. Иааиуа амҽышазы ҳтәылаҟны алхрақәа мҩаԥысуеит. Алхратә комиссиа хада азыхиоуп алхратә ҭыԥқәа рҟны аусура аиҿкаара. Ҳара ҳкорреспондент Адица Ахыцԥҳа Кәымпылқәаԥ ақыҭаҟны абжьбатәи алхратә ҭыԥ аҟны дыҟоуп. Уажәы лара ажәа лысҭоит. Ааи, исаҳауеит. Мшыбзиақәа, Алхас, ҳара ҳаҟоуп абыжьбатәи алхратә ҭыԥ аҿы. Уажәы ажәа иаҳҭоит алхратә комиссиа аиҳабы Салыми Ламыс. Папа по телевизору показывают. Бзиара шәымаз. Ишԥамҩаԥысуеи алхрақәа? Рахь ираҳауама исҳәо? Ааи, хымԥада. Ами, баба. Какой всезнающий и правильный, м? Алхрақәа шԥамҩаԥысуеи? Лучше бы к посеву кукурузы подготовился. Актәи атур рҳәеит, второй тур рҳәеит, третий тур рҳәеит, четвёртый, инымҵәеит, инымҵәеит, довыборы рҳәеит, перевыборы рҳәеит, аха азакон ишаҳәо ҳааиуеит иахьа абра, ами, алхрақәа амш ашазы аҵара ҳаҿуп. Значит, абыжьбатәи аокруг аҟны налицо иҳамоуп 500-600 рҟынӡа инаӡо алхцәа. Аха иԥсыз инхаз абас ианааилҳарга, 300 рҟынӡа ҳалбаагәышьеит, аха абарҭ иҟоу зегьы ҳаарыҳәан, ҳрабжьан, алхрақәа, абри наконец инҵәароуп ҳәа раҳҳәан, еилыркаагәышьан, абжьыҭара ааиарц ргәы иҭоуп. Абра ами, ажәа бзасыршьрызеи, аха исымҳәар сгәы иауам, алхрақәа ҳгәы шкылырҵәаз. Нина Викторовна. Располагайтесь. Чувствуйте себя как дома. Может, кофе? Или рюмочку чая? Я сюда не кофе пить приехала. И ты тоже. Здесь достаточное количество денег, чтоб хватило на всё. Что это? Деньги где? Вас обокрали? Я звоню Чечену. Не надо звонить. Я знаю, где деньги. И ты знаешь. Ключи положил? Ну так. Не волнуйся, у меня достаточно денег. Ты, главное, делай своё дело. О всех деталях потом. Любой каприз за ваши деньги. На связи. Сымра. Уаудида! Андрушка, уара, уара, уама сышԥауршәо, уара, уара! Уԥшӡаӡа, дыхьшәыхшәа, уабас уҽазыҟаҵаны, ари иуку иахьӡи уара, учемодан хәыҷгьы, ани аҭакәажә лхаԥыцқәа реиԥш иумоу амаҭәақәа ааидкыланы уқәҵып ҳәа усыми угәы иҭоу? Мап, бара ибҳәо закәи? Аркади дахьықәгылоу алхрақәа рҿы сицхраарц азыҳәан адокументқәа сыманы сцоит, ажәлар срацәажәарц. Алхрақәа уҳәама? Алхрақәа ракәым, Аркади илаҵәҟьа имоу уара угәра ганы унапы ианиҵаӡом, иудыруаз. Ибҳәо закәи бара? Сыгәра бымгаӡо, адокументқәа бысбарбо уажәы? Исырбеит, исырбеит. Уҽадумшьылан, Андрушка, аџьабаа думбан, иузаартуам, уҽадумшьылан. Абзиараз. Абзиараз. Иақәшәи ари иааӡом, ибжьы сыма иблаат аиора, а? Ой, ёлки-палки! Уара! Абыржәыҵәҟьоуп санынхаз, Фарфалина! Аминочка, заҟа бзиа бызбо бдыруандаз, схазына бара. Уара уоума ара участковыйшәа иҟоу? Участковыйшәа сыздырам, аха участковый сыҟоуп. Нас ишԥаҟоу аԥсҭазаара? Хар ҳамам, хәыҷы-хәыҷла ҳаихоит. Ее, иазоуп убжьы агьылдыз ушьапқәа рыла узныҟәо. Саҭамзааит, ишәыхьӡуи? Емма Виктор-иԥҳа соуп. А, Миша иан, Миша иан, Емма Виктор-иԥҳа, Емма Виктор-иԥҳа. Сгьылдызуа сабжьаӡам ара. Усда сныҟәаӡом ус баша-маша. Уск сыман азоуп сзааиуаз ара. Ҳаиқәшәара убас иҟалеит. Ус аусура бзиа убозар, уск сымоуп уара ушҟа. Сара ишысҳәо иҟауҵар, абри еиԥхьытта иссаӡа аеҵәақәа рупагонқәа ирықәыԥсоу иаҳа иҟәазӡа иҟасҵоит иуҭаххар. Насгьы машьынак цырцыруа уцԥраауа уақәсыртәар ҟалоит, Дубаинӡагьы уцар ҟалоит. Дубаи сыздырам, аха Пицунда акурорт аҟынӡа сызнеиргьы Дубаи еиԥш избарын. Нас, иулшо аабап, ԥарала уеиҵасырхаӡом. Иҟаҵатәу нас иуасҳәоит. Саҭамзааит, Аркади дышьтәума? Имоукызеи уара, Аркади иԥсы ҭаз рыцҳа. Иҟаҵатәу ара ухы наиааиуаз ара уззымдыруа ушәага хәыҷуп, аха уззымдыруа ҳәа аӡәгьы ыҟаӡам. Аӡәык-ҩыџьак унарацәажәар, егьи сыхьӡ уҳәар, сзакәу уҳәар, дыссируп, думоуп уҳәар, мчыбжьык ахи аҵыхәала иаауасҳәаз зегь. Емма Виктор-иԥҳа, шәажәа ԥысҟоит. Аҷандара аҵлаҟара зура ауаҵла егьыҟаӡам, аха амаҭәахә ҳәа акагьы узалхӡом, аԥшрада егьалаӡам. Уи соура шәамахәаԥшын. Уцәажәала, уцәажәала, убз уеизгьы ипартхалеи уҳәа ацаҳәоит. Уи нас, уақәшаҳаҭума? Амна шәахьцо сҭыҵуеит лассы. Майор Ткачев, ГАИ города Сухум. Будьте добры, ваши документы. Уважаемая, будьте добры, водительское удостоверение и свидетельство о регистрации транспорта. Ара ҳауп, ара. О, Чечен, это ты, что ли? Счастливо, проезжайте, проезжайте. Алаӷра уаҩызоуп. Нет, нет, ауаа урдыруеит. Вася, абас ала дааиндоуп. Уааи. Бас, для тебя есть работа, если, конечно, тебе это интересно. Иҳәалеи. Слушай, надо перевезти 5 кубов отсева для Тау. Он там жениться собрался, я ему помощь выделяю. Уара, аҩыза, апомощь узааӡо, усгьы саргьы сколесақәа ахәан исаҵоумҵози КамАЗ, счарлик. Ну, об этом мы с тобой потом поговорим. Ты же в курсе, что в воскресенье выборы? Ишԥа, выбор уҳәама? Ааи, с этими выборами ҳгәы шԥаԥырҵәо, как это. О, привет, адомбеи! Мама здороваться не учила. Иҟарымҵакәа шԥаҟам, уара? Здрасте. Здрасте. О, Ҷыҷын, иҟои уаазгеи уара ҳақалақь ахь, е? Уара, Андрушька, Кәымпыл Кәаԥ ыҟоу џьушьома, узакәу уааизеи дурбои? Ибзиоуп, ибзиа, угәы ԥумжәан. Амилициа бзиа, сгәыла бзиа, Ҷыҷын! Иҟои, иаахәои, ацхыраара аҭахызар? Убыс уцәажәоит абыржәы, уабду иаб Буџьга иҵәахыз ахьы ихы иԥшаазшәа. Сара сакәым, ухы узацхраауам. Акы уацәымшәан, аԥара зауҭаху сара исымоуп. Абра унапы назқәукуа уара иутәуп. Аа, еилыскааит, еилыскааит. Аркади уааихәеит акәу? Исаҳәа узыԥсах. Уара, Ҷыҷын, абри ауаҩы ицәеихыхра бзиа изубои? Сара гәык-ԥсыкала суцхраауеит ҳәа уасҳәеит. Исҳәо гәынкыл, Аркади ахаан саиааиӡом, ахаан. Коррупционеры вы. Ее, Ҷыҷын, ишызбо ала, уаџьал аауазшәа збо салагеит. Уаагыли, гыли. Аҳәынҵәра узаасхәап. Уи сара иаасхәарц соуп. Ара уӡырҩи? Угыргыруа аныҟәара уаҟәыҵны, уҩныҟа уца. Сушьҭалан саартә иҟаумҵан. Бора, ты чё здесь разлёгся? Давай быстро на выход. Давай, пошёл быстро. Шәаангыл, саҭамыз, саҭамыз, шәаангыл. Сабашәыцхраауеи, бзиара шәымаз. Бара ара ус буама? Ааи. Ус акәзар, 4 километрк атруба. Аҳа. Анасос аӡазы. Бзиоуп. Аӡәк амашьына. Бзиоуп. Егьи иахьӡузеи, мшәан, исхамышҭи ара? Аӡы зыршуа акәзар? Аиеи, аӡы зыршуа. Нас ачуанқәа, асаанқәа, адырганқәа, аҩымсагқәа, агәамзҭарԥсақәа, адиванқәа, аиарақәа, абра иааҟоу зегьы-зегьы ааԥхьаӡаны амашьына исзақәшәҵа. Уи абаҳашьҭуеи? амашьына инақәҵаны Кәымпыл Кәаԥҟа исыздәықәшәҵоит, амала аамҭа мгакәа. Ари изгаз ахә. Саҭамыз, ари сысҟын акәӡам, уи акассахь ишәгароуп. Мап, мап, бабки есть, милашка. Здравствуйте. Здравствуйте. Аҭыхеиԥшхеит ари амш, иансабҳәа бара мҩамш, иҵәеит амра, иҵәеит са сыԥсы. Сара сгәы исуеит ба бзы, исҭахым уажәшьҭа са схы, сбымшьын иахьа, бымшьы сырҳа. Макароны. Слахьынҵа бнапы ианысҵоит, сара сгәы бара ҳамҭас ибысҭоит, сыхазына, сыхазына, ба боуп са сҳауа. Слахьынҵа бнапы ианысҵоит, сара сгәы бара ҳамҭас ибысҭоит, сыхазына, сыхазына, ба боуп са сҳауа. Даҽакала сымҩа збон, сгәаҵагьы лашон, аха инҵәеит, инҵәеит урҭ амшқәа. Анцәа ибеит аиҭара схы, ашәа сҳәоит иахьа ба бзы, са сгәы хьанҭоуп, аха ишәаҳәоит. Слахьынҵа бнапы ианысҵоит, сара сгәы бара ҳамҭас ибысҭоит, сыхазына, сыхазына, ба боуп са сҳауа. Слахьынҵа бнапы ианысҵоит, сара сгәы бара ҳамҭас ибысҭоит, сыхазына, сыхазына, ба боуп са сҳауа. Изакәи иара? Уаҳа рызҭамҭәаӡози ари ахәыҷӡа, а? Анцәа шәиныҳәааит зегьы. Ишьҭыҵуеит мшынла, укәалқәа џьоит ҵыхла, уҵырҵыруеит ҽынла. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, еиӷьу саҳәаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Ҳеи, маимун! Сара сықалақь сџьанаҭ, сухӡыӡоит даара. Ҳа ҳаизыршеит аханатә, сыԥсаҭыҩра, сгара. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Бара, Фарфалина, сзызхәыцуа, сзыцәшәо бдыруа, абри акикелка Емма Викторовна даиааир ҳәа сшәо, аԥара илымажьу. Мамоу бара, мамоу. Аркади даиааиуеит, хымԥада, са ибасҳәеит. Бгәы иаанагома убас? Са ибасҳәеит, дыҷкәын бзиоуп. Ибдыруеи бара, ақыҭауаа ҳинтерес ихьчар? Мамоу, мамоу, исмаҳароуп, Аркади даиааироуп. Ҳара даҳтәыми бара, Аркади? Ани Миша ианажә дзаҳҭахуи? Изакәи бара ари иааргаз закәи? Исзеилкаауам, Ҷыҷын иԥсаҭатә ааргама иақәҵан? Мамоу бара, мамоу, изакәи ибҳәо бара, баанкыл. Ҳаиеи бара, еиҿкаау ауаа, ари аҩыза амашьына иақәҵан аԥсаҭатә ааргома, аха иара уигьы изымхо. Бара, мамоу бара, изакәи ибҳәо, баанкыл, цқьа ишәааԥшыртәи. Исзеилкаауам иақәу. Баала иҳахәаԥшып изакәи. Привет, Нинка, витаминка. Привет, Мишка-коротышка. Садись, подвезу. Нет, спасибо, я человека жду. Полагаю, этот человек Ахра? А тебе-то что, если даже и Ахра? Да так, просто любопытно. Ой, любопытный ты наш. Я не понял, чё ты всё время недовольна? Я ради тебя на Новый год угнал машину. Из-за этого всего я даже от Чечена прячусь. А ты всё время недовольна чем-то. Ты вообще нормальный? Из-за этого все надо мной издеваются. Я помню, что ты мне на Новый год чёрный джип обещал, но я не думала, что ты умудришься угнать машину, да ещё и у своей матери. Привет, Нина, поехали. Здорово, Миш, извини, не заметил. И ты будь здоров. Миш, послушай, я тут хочу угнать машину, не проконсультируешь, как это сделать, а? Хорошо, хорошо, поехали, Нина. Давай, Мишуня, пока. Да, мам. Миша, сынок, ну как там у нас дела? Ау, я тебя прошу, не сейчас, мам, не до твоих выборов. У меня земля из-под ног уходит, а ты со своими выборами. Шәахәқәа амҵан наҟ, ҳцо ҳаауа, ҳалаҭ ашьхақәа ҳқәыԥҵәеит, ҳцо ҳаауа наҟ, наҟ. Схы иаҭәасшьаӡом шәжьара, Избан акәзар, абра сиит, абра сааӡеит, сыжәдыруеит ибзиаӡаны, исылшогьы жәдыруеит, сыхшыҩгьы жәдыруеит. Ԥхьаҟа ҳцандаз ҳәа акы ҳаҿуп, шәааи ҳаидгылап. Что за неуважение? Ауаа еилагеит, еилага. Шәымгәамҵын, шәымгәамҵын. Шәазнеи хшыҩла, ламысла шәус далышәх иреиӷьу акандидат. Уара узусҭада? Миша, ну что случилось? Ну что с твоим настроением? Что за голос у тебя был? Мам, ты что, все свои дела бросила в городе и приехала сюда, чтобы меня пожалеть? Миша, ты же знаешь, что важнее тебя в моей жизни никого нет. Даже если придётся отказаться от выборов и от всех своих планов? Сынок, легко. Легко. Я готова на всё ради сына. Да ладно, мам, не надо ничего бросать. Ты лучше посмотри, какая тут у меня красота. Огород, помидоры, огурцы. Всё как у людей. Какой же ты у меня хороший сынок. Какой же ты у меня молодец. Ну, я ж вырос уже, ну. Уақәыӷәӷәа, уақәыӷәӷәа, Аркади, умшәан, иахьӡом. Уара, ҳа ҳахь бзиа уит рҳәо, шәа шәахь ишԥаҟоу? Иҟоу закәи, рыԥхамшьаӡа, чычиаӡа. Амала зынӡа уԥшроуп иамоугьы. Уара, ак уасҳәоит, Ҷыҷын Лиосик-иԥа. Абри уара ибзиаӡаны уаауеит, 20 шықәса ҵуеит абра ақыҭаҿы аус ууеижьҭеи. Абас иԥшӡаӡа уцар сҭахуп даҽа 20 шықәса. Гхак умыхьаа. Ҷыҷын, абри 20 шықәса рыҩныҵҟа џьаракыр иӡбахә иашамкәа уаҳахьоума? Исаҳаргьы сҭахӡам. Изуасҳәогьы уара иудыруеит. Уажәақәа раӡаны уцәажәала мамзар, амчра сымоуп. Суршәоит, усоума? Иаарласны алхрақәа рҿы ҳаибабоит. Умҩа бзиаз. Ааигәа Фарфалина лзы анышә ухауҭозма? Шәеибамбааит ларгьы уаргьы шәанааидагылаз. Иухьи уара, узыхирҟьеи? Ихьыз идыруеи, дшԥсра дгылоупеи. Абри сыхазына, сфарфалина исызлыҭ! Ари Фарфалина илысҭома, сара исымжәуеи, уара ҩызак, уца наҟ, уца. Ара баанкыли, бара, ара баанкыли. Иҟалеи? Иҟалеи, ихьи саҳәи. Ихьыз умбаӡои, Фарфалина лгәы ҟасҵоит ҳәа аԥара гәарҭак иӷьычын, дҟәаҟәаса дықәырҵеит. Уара убригьы уздырӡом. Уи бара ибабдыруаз, уи? Сара исзабаздыруа, исаҳаит. Бара усгьы? Схаҵа абригьы даԥсам, амни Андрушькаҵәҟьа аԥара гәарҭак иӷьычит, Фарфалина лгәы ҟасҵоит ҳәа, сара схаҵа акаҳуагьы изаамгеит. Сара саԥхьа. Ааи, исоуз акаҳуагьы. Чёрные глаза, вспоминаю, умираю, чёрные глаза, я только о тебе мечтаю, чёрные глаза, самые прекрасные чёрные глаза, чёрные глаза, чёрные глаза, чёрные глаза, вспоминаю, умираю, чёрные глаза, я только о тебе мечтаю, чёрные глаза, самые прекрасные чёрные глаза, чёрные глаза. Ау! Уааи, уааи! Уаа, ара щебень узааҳгеит. Уа бзиала уаабеит. Ау, бзиара убааит, ау, узааҳгаз убоит, ащебень. Анцәа иныҳәааит, сышԥоуркьаҭеи! Ҭоуп, иҭоуп. Ҭабуп, егьи саҳауеит, џьара ҩык-ӡыкак ҳазҭоуҭасгьы. Аҩгьы ҳамоуп, аӡгьы, уаткакгьы, акәацгьы ҳамоуп, уи азын зышьҭахь иахьаҵуа сакәӡам, амала уара ашьҭахьла абра усызҭал. Иаартны игәашәыжәыҵәҟьа ишьҭаҳгало ахәаԥшра. Уааи, ара. Уааила, уааила, уааи, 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 ириаш, ириаш, арахь, арахь, уцацәеит, арахь, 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 ирҵәи, арахь, абрахь, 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 уааи, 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 иҵегь уааила, уааила. Сирбо закәу, Руль? Уара ириаш, руль ырҵәи, ирҵәи, арахь, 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 арахь. Аҳа, уи уара права узҭаз. Иабаиҭаху ари уара уажәы? Ах, уажәы сцеит, иахьиҭаху иаргьы издырӡом. Уара закәи анахь, арахь, арахь ҳәа сурбо ари? Иабакааԥсо иахьуҭаху уаргьы уздырӡом. Иахьысҭахугь здыруеит, зегь здыруеит, зыла иамбо уара уоуп. Уа, иарбан сыла иамбо, исырбеи ахькаԥсатәу, икаҳаԥсатәу џьакәа, давай, я показывай. Мшыбзиа, Емма Виктор-иԥҳа. Ҷыҷын соуп, Ҷыҷын. Шәаӡәы сыздырам, аха сызы ибзиоуп. Абыржәы шәмашьына аныҟәцаҩ Андрушька дыкны иԥҟара дшаҿыз дыскит. Аԥара азыҳәан. Уи аԥарақәа зтәыгьы шәара шәоуп ҳәоуп ишыздыруа. Уажәшьҭа еилыскаауагь салагеит иззышәҭахыз уи аԥарақәа. Шәысзыӡырҩ, шәасҳәап. Уи ақалақь ахь дыргеит иааины. Иусқәа цәгьоуп. Ишәҳәа шәхала, изышәҭахыз абри аԥарақәа? Абзиараз, ҳаиқәшәара аҟанӡа. Ачи даҟами, иахьа абра Кәымпыл Кәаԥ ақыҭа аҟны, уф, гәышьа ҳәа ҳаԥсы еиҭаҳкыртә аположение ҳзаалеит. Наконец-то ажәлар ааидгылан, азакон инақәыршәаны, азакон ишаҳәо, депутатс далхуп. Дааи, уҽырхиа, уажәы аҭыхра ҳалагоит. Акы ҩба ҳалагеит. Хәылбзиақәа, ишәыдысныҳәалоит, иахьа аиааира жәгеит, бжьыкала шәаиааит, изеиԥшроу шәцәаныррақәа, насгьы шәыхиоума аԥхьаҟа аусура? Ну, ара исҳәарц исҭаху убриоуп. Ҳаархәарц рҭахын шьоукы, ижәдыруазар ҟалап. Сара ахаангьы рыгәра згон, ақыҭауаа Кәымпыл Кәапаа дуқәа рхы иаҭәрымшьеит ари аҩыза аус. Бжьыкала саиааизаргьы, ҳазегь ҳаидгыланоуп абри аиааира шаҳгаз. Уи сара Аркади аиааира игеит ҳәа аҳәара уи иашаӡам ҳәа сыԥхьаӡоит. Ари аиааира згаз Кәымпыл Кәапаа роуп. Убри инацшьны исҳәар сҭахуп. Агьырахь нас ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа хәышықәса рыҩныҵҟа инаҳагӡоит ҳәа сгәыӷуеит, егьыҟалоит ус. Да, сынок. Мам, не переживай. Выборы заканчиваются, а жизнь продолжается. Всё нормально. Я предлагаю тебе на несколько недель остаться в деревне. Я научу тебя, наконец, рыбачить. Мы с тобой сходим на рыбалку. Отдохнёшь от всей этой городской суеты. Это будет полезно для твоего здоровья. Всё, я ничего не знаю, я тебя жду. Всё, пока. Пока. Игорь Арзамет-иԥа. Еилыскааит. Еилыскааит. Да, мам. Сынок, ну что, рыбалка остаётся в силе? Я тебя жду, мам. Есымша ишәымаз агәабзиара, есымша ишәымаз азҳара, абзиабара шәхашәмыршҭӡакәа, ауаа бзиа ижәбала. Абзиабара шәхашәмыршҭӡакәа, ауаа бзиа ижәбала. Ишәымаз агәабзиара, есымша ишәымаз ацҳара, абзиабара.